যেটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী উপস্থিত হতে পারে। এখন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কবে আসবে, এটা তো আমরা জানি না। কালকে শিক্ষক দিবস, ওনার তাও একটা প্রোগ্রাম রয়েছে। That was why. And he is to return, he should return. He is really concerned regarding the state of Tripura and its people. He should return. Tini 4 salmarini simi hasteo watwi molni Bidhan Sabha chengjakmani. Puilani salo hasteni montri okra no Bidhan Sabha o nukjakliya. Abono twinai kebengnai bodol CPM tei Congress ni bisingo montri okra no adhibeshon ni nangkukma salo kwrwi hwnwi mung tisamani khorang tisamani Bidhan Sabha o. Phiyaba haste haphango tongnai bodol bwkhaktwi sajakmani. O salo tini montri okra kwtal Delhi o thangwi tripartite chukti Bharat haphang, Tripura haphang, NLFT tei ATTF ni bisingo nangkukmani chukti hai khe ba agreement ni bagwi thangjak tongo hwnwi. Aboni yagulo tini sangrong salo Bidhan Sabha watwi molni ulnwi salo manjak paikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. রিজার্ভেশনের ক্ষেত্রে SC, ST, UR কোনটা হবে, এই ব্যাপারে একটা supreme court এই তার পক্ষে রায় দিয়েছে।